Upernaviup nunaqarfiini juulli sioqqullugu allagarsiassat nassiussallu utaqqilussinnarneqarput. Nunaqarfinnullu arlalinnut poortukkat allakkallu apuunneqarnissaat suli utaqqineqarpoq. Piffissap sivitsortumi timmisartuussinerput Upernavimmi nunaqarfiini akornuteqarsimavoq silami. Isikkiviup tunnertaavalu taavalu piffissap kittuara iluani timmisinnaanerput killeqarami kaperlernera pissutigalugu. Ukiutoqarnissaanut ullualuinnanngorput. Ukioq 2022 inuit qanoq eqqaamasaqarfigineraat Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Upernaviup nunaqarfiini tamani juulli sioqqullugu allagarsiassat nassiussallu utaqqilussinnarneqarsimapput. Air Greenlandimmi nunaqarfinnut nassiussat silarluk kaperlallu pissutigalugit piffissami sivitsortumi assartorsinnaasimanngilai. Allakkalli nassiussallu maanna apuussorneqarput. Upernaviup nunaqarfiini tamani juullimut allagarsiassat, poortugarsiassat nassiussallu allat juullertinnagu apississorneqanngitsoorput. Taavani sila unerisimananilu kaperlammat. Air Greenlandip avammut attaveqaatilerisuat Inga Dora G. Markussen nassuiaavoq. Taannaannaanngilarli. Qulimiguulimmimmi angallassinermi ilaasut salliutinneqartarsimasut taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Allakkat nassiussallu Aappilattumut Kangersuatsiamut maanna apuutereersimasut Upernaviullu nunaqarfiinut sinnerinut allakkat nassiussallu tullinnguuttut Inga Dora G. Markussenip ilanngullugu oqaatigaa. Taava massakkut suli poortugarsiassaqarput Nuussuaq, Kullorsuaq, Innaarsuit aamma Upernavik Kujallermiut. Taakkulu naatsorsuutigaarput una sapaatip akunnera naannginnerani apuunnissaat. Silagippasittussaammat aamma immikkut ittumik timmisartuussinerit ikkussinikuuagut taakkua suliariniarlugit. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Atuagaq kalaallit oqaluttuatoqaannik unikkaavanillu imalik Amerikami inersornaaserneqartoq takusaqarfigissavarput. Siullermilli Kujataani Qaqortup napparsimmaviani ernisarfiup ammaqqinneqarallarnera pillugu ernisussiortut kattuffiata qisuariaataa tusagaqarfigissavarput. Nunatta Kujataani naartusut qaammatit tulliuttut pingasut iluanni ernisussanut eqqissiallannartumik nutaarsiassaqarpoq. Uanimi Qaqortup napparsimmaviani ernisarfik januaarip ulluisa 11-annit marsip ulluisa 24-ata tungaanut ammassaaq. Taamaalilluni Kujataani naartusut Nuummukarlutik erniartortariaqassanngillat. Tamanna aamma ernisussiortut kattuffiannit nuannaarutigineqarpoq. Atorfimmut inuttassarsiuisartut pilattaasartumik nassaarsimanerat soorunami nuannaarutigilluinnarparput, ernisussiortut kattuffianni siulittaasuugallartoq Charlotte Bøgelund oqarpoq. Ataavartumillu aaqqiisoqannginnera ernisussiortut kattuffiata suli ernumanartutut isigaa. Tamanna suli ernumanarpoq, tassami pilattaasartumik suli atorfinitsitsivittoqanngilaq, tassungalu ataavartumik suli aaqqiissuteqartoqarani. Taamaammat ernumajunnaartugut oqaatigisinnaanngilarput, Charlotte Bøgelund oqarpoq. Gunvor Bjerrep atuagaq kalaallit oqaluttuatoqaannik unikkaavanillu imalik qaammatip inua 2016-imi saqqummersippaa. Ukiorlu 2021-mi tuluttut saqqummersillugu. Atuagarlu Amerikami maanna nersornaaserneqarpoq. Tusagassiortup atuakkiortullu Gunvor Bjerrep oqaluttuat pioreersut atuakkiarai, atuakkiamilu kalaaleq eqqumiitsuliortoq Miki Jacobsen titartaasuuvoq. Amerikami peqatigiiffimmit American Folklore Society-mit ukioq manna nersornaasiinermi meeqqanut inuusuttunullu tulluarsakkanik oqaluttuatoqqanik immikkut maluginiarneqarluni nersornaaserneqarpoq. Tamannalu atuakkiortup nuannaarutigaa. Ataqqinaataavoq annertooq, ataqqinaammik nersorneqarnera qujamasuutigeqaara. Atuakkap Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq Danmarkimiinnaanngitsorlu kisianni aamma USA-mi Canadamilu ilisimaneqalernera nuannaarutigaara, Gunvor Bjerre oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Afghanistanimi arnanut atugassarititaasut Naalagaaffiit Peqatigiinniit isornartorsiorneqarnerat maanna saqqummiutissavarput. Afghanistanimi arnat niviarsiaqqallu inuiaqatigiinni nalinginnaasumik isumalimmillu akuunissaat Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaaniaqatigiiffissaq kaammattuutigaat. Arnat Afghanistanimi ilisimatusarfinni ilinniarsinnaatitaannginnerat suliniaqatigiiffinnilu nammineq kajumissutsimik sulisinnaatitaasinnaannginnerat Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaaniaqatigiiffissaq taassuma saniatigut aamma assuaraat. Islamisiortut Talibanit Afghanistanimi pissaaneq siorna 2021-mi tigummassuk Afghanistanimut innuttaasunut neriorsuutitik sumiginnaraat isumannaallisaaniaqatigiit aamma oqaatigaat. Isumannaallisaaniaqatigiinni ilaasortat 15-it isumaqatigiillutik aalajangersagaq akueraat. Afghanistanimi arnat ilisimatusarfinni ilinniarnertuunngorniarfinnilu ilinniarsinnaannginnerat inuttut pisinnaatitaaffinnik sumiginnaanerullunilu ataqqinninnerunngitsoq oqaatigineqarpoq. Nappaammik eqqugaanerit, coronavirusip killilersuiunnaarnera, sulinngiffeqarneq aamma sialuit. Tamakkuupput aqqusinermi naapitatta ukiumut qaangiutilersumut 2022-mut tunngatillugu siunissamut eqqaamasassaminnut ilanngussimasaat. Qaqortumi aqqusinermi naapitagut atagu takusaqarfigilaariartigit. Danmarkimi katsorsartikkama. Rebekka Joelsen Lennertip nappaassuarmik eqqugaanini ukioq manna eqqaamanerpaaneqarpaa. Upernartoq. Uanga nappaateqalersimallunga tusarpara. Sakkortoqarpoq. Patikkut kræfteqalernikuugama. Tamaanilu. Massakkulli pitsaaneruleriartorneqarpoq. Maaniippunga qaammatit marluk. Uannut pitsaaqaaq puallarsiutigalunga maaniikkama. Nerilluataavissorlunga aataallumi ilunga. Tassa. Carl Poulsenip ukioq manna nappaammik eqqugaanini aamma eqqaamalluarpaa. Juulimi. Aanaartorsuileraluaraminnga imaluunniit taqqani milittoorlunga. Qujanartumik taamaassimanngilaq kisianni niaqqumma iluani aanaartitsisimagaanni isigisaatik aqqusaarlugit, tassa affaannarmi isigisaqalerlunga. Angerlarata. Massakkulli pitsanngoriartorneqarpoq. Sungiusarnerup eqaarsaarnitsitaasarninnilu iluallannikooqaaq. Ilualluusuaqqaanngippoq. Ukioq manna nunatsinnut takornarianut coronap killilersuiunnaarnera takornarianik angallassisartup malugilluarsimaneqarpaa. Takornarissat taakku ukiut siuliini mateqqariarlutik aasaq manna ammaqqinnerat taanna malinnarluarpoq. Ulapippugut Kujataani takornarialerisut taanna taama taasinnaavara. Ja, tassa. Ukiummi siuliini coronamik killilersuisoqarnera Anguteeraq Høegh Olsenip aamma eqqaamalluarpaa. Tassa mateqqinnerup nalaani suliagaq annikikkamik. Taavalu suliassaaruttarluni soorunami taanna imaattorpoq. Aporfiuvoq suliassaq akikkamik. Taava oqareernittut aasaq manna umiarsuarpassuit tikeraarput aamma. Nammineq aamma sulinngiffeqarnertik 2022-mi eqqaamalluarpaa. Massakkut 2022 naalluarparput, qanittukkut sulinngiffeqarpugut feriarpugut. Ilaquttakka ernitakka tamarmik ilagalugit Gran Canariamiippugut. Qeqertannguaq, Anginngitsunnguaq. Ukiinaraluarpaa kisianni uagutsinnut kiaqaaq. 27 tikillugu kiattarami. 2022-mi silap qanoq issimanera aqqusinermi naapitatta aamma eqqaamalluarneqarpaat. Ja, ilissi tusaamavassi siallersimaqqissassi. Taava tikinnikuuvunga siallerunnaarami. Siallerunnaarami taanna maaniinnaq tamaasa siallinngilaq. Sialup angallateqarallaratta angalaartarnitsinni sialualaaq asimi nuannarisartorujussuunikuuara. Taamaattumik imatut timikkut malugingaarnikuunngilara. Ukioq taama peqqinnermi neriuffigeqaasi. Ajunnginiarsi. Ukiortaasumik pilluaritsi. Maanngaanniillu isiginnaartut sinnerlusi Qaqortormiunut qujavunga, uagullu TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput, maanngaanniillu neriorsuutigiinnarsinnaavarput aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaaratta, tassuuguli silassamik ilimasaarut Sikkersoq Carlsenimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.